Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Erwin ki sutnga ne kasngi habakren berkilat batai kubur hadin balakut ki jingelang jong ka Joint Action Committee Border of Meghalaya ulapan pena ba ula ino ya keseng Kongres hadin ba ula syajid banlong kum ucaman jong ka jakbom. Ya uba Erwin sutnga lajit hene kasngi ba unlong kum ucaman jong ka Joint Action Committee Border of Meghalaya. Kumban supen ken mau ha kini ki kendiat benai baladem uba Erwin Sutnga ula penyeso ilade berkeseng Kongres ha kepala pedeng sengau bahaya da working president uba PNCM ha kejingi don lang joki weipat kinong ilam jong keseng Kongres ha Kongres Bhawan Shillong da kaba monjor ka kaba ka yeng kalarai namar ki ong ba kidon kam ya ka services ke jonga kidon kam ya ka jing tristom ke jonga dan rei bangara ngade udukot jong Kongres kila omba ngidon kamba pinmi no napo Kongres ngalasim ya karai ramba bang haban mino kenapa kan mi akhle politics kaba sultanat mata kesengi kalong ba hadin balaya bun ka jingya tainia hadin bala bun ka jingya ajimut ngiapoi hakawai ka jingmut bat kata kalong ba ka jakbom kan ya cakmat bat ngada dekat mensim bat dekat cin skurit ngapediang ya kecing jiat ke jongki yang kumu chairman jong kanika jakbom bar ngasutra ro balajit iba lam karbani kumu ko chairman iba Charlie Rani kumu wai niki vice chairman yuba rasting well thaba kumu secretary General Secretary jong kajabmo but kiwe ki don dot baro kata in siarap kini kira ba napok gagaru students union ro president along way ni vice chairman naga ajuoro ka acik ka youth welfare organization ro ulalong way na ki vice chairman USM naga itu NHP MPSO terter na HYC ban na ni kita loy ki saudaro kila manjor kamar beli ke Federation of Khasi State so kila don lang ni mena bala pen scam ya kanika jingjet ikinok kamro da i president juga Federation of Khasi State bar kaju kapor ro nga sutanat ban ongepi ba na kiliang kirang ba snong ro kiba kini snong ba sakta kila don lang ni mata si bar kila long kita kot jong komiti